Horlama ve uyku apnesi olan hastalarımızda tedaviyi planlarken, özellikle daha önce geçirilmiş ameliyat olan hastalarda nasıl bir yol izleyeceğimizi anlamanın en güzel yolu aslında biraz böyle flexible endoskopla, biraz böyle agresif gibi gözüken ama aslında agresif olmayan bir yöntemle nazofaringsi ve dil kökünü değerlendirmek. Ağzınızdan nefes alın verin lütfen. Çünkü hastamızın hikayesi de birazcık şey. Ne yapmışlar böyle ya? Hala onlar duruyor orada. Nefes alın bakın burnunuzdan. Uygun tedavi değil, biraz daha eksik bir tedavi yapılmış daha önceden hastamıza. Tedavisini tamamlamak gerekiyor. Ya da CPAP cihazı kullanacak. Reflünüz de çok var.